hai ta khro bukhro ke phadi tin ang norong ba koktang kwtal tang sata gi tumani tongo a koktang kwtal ni bumung kai tabuk je ngui tongmani choli tongmani abun tui nang suiti saw haisi kokai koktang kwtal ni bumung ke boyfriend do sekango kai girlfriend saka norong no abakhe sela rok ni hamjakmani girlfriend makhe buri rok ni hamjakmani boyfriend phajai ki khnaini liyan tabuni college jug ni buri rok boyfriend gonang jotono borok single ke koroi saisung ke koroi advance na booking selabai boroi single khai tongkhai sia hinjakha selani mungno yago soilaikha jura jura mang jotono dabol khunjo phun kagya khailai mani kol borini tongo sela hamjakma selani tongo buri hamjakma bonono hino bumung boyfriend abo si asol bongni topic men boyfriend hinkai buri ro kobor salai tongo bar salai tor college pori nai buri ro taibo lasina khusia sia osoibo selani selai buri silayo wansa thoroksa rok bai khalayo bai khitung kajak serap asokjak selani besang romoi ke bagjak bini bumungno hino boyfriend burini selai jelasi kesen laibenya hino laibe kha bisi kokse saria toilai marisi hamjak hinboda asake hamjak risi suya kho thekapo laija boyfriend hinui kok samang tongo salni saltam khai risa spailango Facebook ti borok kunui malayo WhatsApp ti horoi tek khlailayo abono hino bumung boyfriend nangai thnyabo kiriya karen boyfriend hinma kisani kokya gonta kaisasi nugya tongmayo nugya hinkaisi domlanya nayo boyfriend hinma asuk khlayo kisa thukaibo emango nugo thuyai tongkhaibo babima bango boyfriend hinma motomui tongo nakharai kari tenga khailayo buri hamjakma sela boyfriend hamjakokma no hino best friend sela hamjakma mokol bai nairu buri hamjakma kasawa hamje tabungni jugo muani nangya rongamar hinkai miskol se thangye boyfriend hinui khasi khailaikha Bangalore kharoi thasi thanglaikha kajanga nangya tabungni borok license khaijak mang jotono borok bonono hino bumung boyfriend manairi male Shillong tir agent bonono hino bumung boyfriend manairi male Shillong tir agent hambai tinini boyfriend koktang rong pakya hambai bye bye haikana rong naidi ang rong bagte bu khanatok naithnaithok tubui phaitongo nasing tongdi mari kiching yarchong hambai